Sehari? 12 kilo, kadang-kadang 18 kilo. Oh gitu. Kalau weekend biasanya 18. Kalau weekend 18 kilo habis. Sehari? 12 kilo, kadang-kadang 18 kilo. Oh gitu. Kalau weekend biasanya 18. Kalau weekend 18 kilo habis. Kalau ayam sama salmon nih? Salmonnya kalau 100 gram paling dapat 15 potong. Oh. Kalau ayamnya 10 kiloan. Kalau dagingnya tuh lokal apa impor sih? dari Aussie. Dari Aussie? Impor dong berarti. Kok berani jual murah sih? Itu bos yang tahu. Oke.